Match si mer ganz zefridden. Ech muss awer éierlech soen, et ass net wierklech eng Iwwerraschung. Ech trainéieren déi Bouwen do d'ganzt Joer, ech gesi se ganz Woch iwwer, ech weess wat fir Efforten se maachen, fir sonndes alles op den Terrain ze bréngen. Mir haten dës Saison vill Pech, zu schlechte Momenter verletzte Spiller, dann och gespaarte Spiller, awer d'Trainingspresenz war ëmmer gutt. Ech muss wierklech de Jongen felicitéiere fir dat wat se haut op den Terrain bruet huet, mee fir mech ass et keng Iwwerraschung, well ech gesi si d'ganz Woch um Training an dat ass am Fong dat wat se kënnen an haut hu se mol eng Kéier mat 100 Prozent op den Terrain bruet. Ok, an den fir d'nächst Saison ass wat an Aussiicht Fir fir d'nächst Saison wëlle mer bleiwend deen Spiller? doe Kär behalen, he, well mir gesinn jo, datt déi doe Jonge kënne mat all Géigner mathalen an dann eis punktuell nach e bësse verstäerken, well mer vläit den een anere Spiller hunn, deen altersbedingt oder Familljeplanung bedingt ophält, wat awer net schlëmm ass, déi hunn hir Pensioun dann och verdingt. An jo, dat ass elo um Comité den de Rescht, de Rescht ze maachen. Elo hu mär nach ee Match, eng Woch Training, nach ee Match an da geet eis Vakanz un an da fänkt de Comité u mat schaffen, fir d'Transferten ze maachen. An da si mär, meng ech, Dir hutt et jo haut gesinn, wéi gutt et war, da si mär prett fir déi nei Saison.